Tabrat i Igalatiyen. Ixef amezwaru. Bulus, amceggeɛ, mačči sɣur yimdanen neɣ s wemdan, lameɛna s Yasuɛ Lmasiḥ akked Yillu Ababat i t-id-yesseḥyan si gar lmegtin, akked watmaten merra yellan yid-i, i tmezdayin n Galatya. Nneɛma akked lehna fell-awen sɣur Yillu Ababat, akked Ssid-nneɣ Yasuɛ Lmasiḥ, i yefkan iman-is ɣef ddnubat-nneɣ, iwakken ad ɣ-d-yekkes si zzman-agi n tura yellan d amcum, akken yella lebɣi n Yillu yellan d Baba-tneɣ. I netta lɛaḍima i lebda. Amin. Wehmeɣ amek i tɣawlem texḍam i win i wen-d-yessawlen s nneɛma n Lmasiḥ, iwakken ad tetebɛem Linǧil nniḍen. Ala, ulac Linǧil nniḍen, lameɛna llan kra i ken-yerwin, bɣan ad sɛewjen Linǧil n Lmasiḥ. Ɣas nekni s timmad-nneɣ, neɣ yiwen n lmelk igenni, a wen-ibeccer yiwen n Linǧil ixulfen win i wen-nbeccer yakan, ad yettwanɛel. Nenna-yawen-t-id yakan, yerna ad s-d-ɛawdeɣ tura. Ma ibeccer-awen yiwen Linǧil ixulfen win i wen-d-ittunefken, ad yettwanɛel. Tura, d lemzeyya n yemdanen i ttnadiɣ, neɣ d tin n Yillu? D imdanen i ttnadiɣ ad raḍiɣ? Lemmer i yi-mazal ttṛaḍiɣ imdanen, ur ttiliɣ ara d aqeddac n Lmasiḥ. A wen-t-id-iniɣ, ay atmaten, Linǧil i wen-beccreɣ mačči seg umdan, axaṭer ula d nekk ur t-id-wwiɣ, ur t-fhimeɣ ɣer wemdan, lameɛna d abeggen i yi-t-id-ibeggen Yasuɛ Lmasiḥ. Teslam ɣef tikli-w n zik di ddin ayahudi. Ɛeddaɣ tilas uqehhar n tmezdayt n Yillu, smermdeɣ-tt. Lḥiɣ di ddin ayahudi, ifeɣ aṭas i tezyiwin-iw akked ccetla-w. Tḥemmseɣ aṭas ɣef leɛwayed n lejdud. Lameɛna, asmi s-yehwa i win i yi-d-iɛezlen si tɛebbuḍt n yemma, yessawel-iyi-d s nneɛma-s ad d-ibeggen deg-i mmi-s iwakken ad t-beccreɣ i leǧnas, imiren kan, ur ciwṛeɣ tacriḥt wala idammen, ur uliɣ ɣer Yarucalim ar wid yellan d imceggɛen uqbel-iw. Lameɛna, ruḥeɣ ɣer tmurt n Waɛraben. Mbeɛd, uɣaleɣ-d daɣen ar Dimacq. 3 iseggasen mbeɛd, uliɣ ɣer Yarucalim iwakken ad issineɣ Kifa. Qqimeɣ ɣur-s 15 n wussan. Lameɛna, ur walaɣ ula d yiwen n wemceggeɛ nniḍen, siwa Yeɛqub, gma-s n Ssid. Deg wayen akka i wen-uriɣ, aql-i zdat n Yillu, ur skiddibeɣ ara. Mbeɛd, ruḥeɣ ɣer leǧwahi n Surya akked Kilikya. Timezdayin n Lmasiḥ n Yahuda ur ssinent ara udem-iw, d timesliwt kan i slant fell-i. Qqaren: "Win akken i ɣ-ittqehhiren zik, tura yettbeccir liman i yettmermid zik." Dɣa ttḥemmident Illu ɣef ddemma-w. Ixef wis sin. 14 iseggasen mbeɛd, ɛawdeɣ uliɣ ar Yarucalim nekk d Barnaba, yerna wwiɣ yid-i Titus. S ubeggen i yuliɣ ɣer dinna, fessreɣ-d zdat-nsen Linǧil i ttbeccireɣ gar leǧnas, ladɣa i lɛuqqal weḥd-sen, iwakken ur ttazzaleɣ ara neɣ ad d-afeɣ iman-iw uzzleɣ baṭel. Titus yellan yid-i, i yellan d ayunani, ur yettwaḥettem ara ad yeḍher, ɣas akken llan watmaten n lekdeb i d-ikecmen s tḥila gar-aneɣ, ttxatalen tilelli i nesɛa di Yasuɛ Lmasiḥ iwakken ad ɣ-rren di tkelwa. Lameɛna ur nekni ara zdat-nsen, ur sen-nuɣ ara awal ula d dqiqa, iwakken tidet n Linǧil ad wen-tdum. Ma d wid yettwaḥesben d lɛeqqal, ur yi-tewqiɛ ara d acu yellan zik, axaṭer Illu ur ixeddem ara meḥyaf gar yimdanen, widak-nni ur ḥettmen fell-i acemma. Lameɛna, walan belli tettunefk-iyi-d lkalafa ad beccreɣ Linǧil i wid ur neḍhir ara, am Buṭrus i wid iḍehren. Axaṭer win yerran Buṭrus d amceggeɛ ar wid iḍehren, yerra-yi ula d nekk d amceggeɛ ar leǧnas. Mi steɛṛfen belli tettunefk-iyi-d nneɛma, Yeɛqub, Kifa akked Yuḥenna, yettwaḥesben d tigejda, fkan-aɣ-d i nekk akked Barnaba afus ayeffus n ccaruka, iwakken nekni ad nruḥ ar leǧnas, nutni ar wid iḍehren. Weṣṣan-aɣ kan ad d-nettmekti igellilen, d ayen i ɣawleɣ xedmeɣ-t. Lameɛna, mi d-iruḥ Kifa ɣer Antyukya, qubleɣ-t s udem, axaṭer fell-as llum. Uqbel ad d-awḍen kra sɣur Yeɛqub, yella itett netta d wat leǧnas. Lameɛna mi d-wwḍen, yerwel dɣa iḍerref iman-is, axaṭer yugad wid iḍehren. Ula d Iyahudiyen nniḍen ddan di lleɛb-is armi i glan ula s Barnaba deg usneɛmel-nsen. Mi walaɣ belli ur ddin ara di ṣṣwab akken i tella tidet n Linǧil, nniɣ i Kifa zdat n wiyaḍ merra: Ma yella kečč yellan d Ayahudi tettɛiciḍ akken i ttɛicin wat leǧnas, mačči am Iyahudiyen, amek i tzemreḍ ad tesseyyfeḍ at leǧnas ad ɛicen am Iyahudiyen? Nekni d Iyahudiyen si laṣel, mačči seg wat leǧnas imednuben. Neẓra belli amdan ur ittuzekkay ara s lefɛayel n ccariɛa, lameɛna s liman di Yasuɛ Lmasiḥ. Nekni daɣen numen s Lmasiḥ Yasuɛ iwakken ad nettuzekki s liman di Lmasiḥ, mačči s lefɛayel n ccariɛa. Yiwen ur ittuzekkay s lefɛayel n ccariɛa. Lameɛna, ma yella s unadi i nnuda ad nettuzekki di Lmasiḥ, nettwaḥsab d imednuben ula d nekni. Ɛni Lmasiḥ d aqeddac n ddnub? Ḥaca! Ma ɛawdeɣ lebni i wayen i huddeɣ, ad rreɣ iman-iw d amɛaṣi. Axaṭer s ccariɛa i mmuteɣ deg wayen yeɛnan ccariɛa, iwakken ad idireɣ i Yillu. Ttwaṣelbeɣ d Lmasiḥ. Mačči d nekk i yettidiren, lameɛna d Lmasiḥ i yettidiren deg-i. Ayen i ttidiren tura di lǧetta, ttidireɣ-t s liman di Mmi-s n Yillu, netta i yi-iḥemmlen yerna isebbel iman-is fell-i. Ur ttḍeggireɣ ara nneɛma n Yillu, axaṭer ma yella azekki ittekk-d si ccariɛa, ihi Lmasiḥ immut baṭel. Ixef wis 3. Annaɣ ay Igalatiyen imehbal! Anwa i ken-iseḥren, yerna nweṣṣef-d zdat-wen Lmasiḥ ittuṣelleb? Bɣiɣ ad ẓreɣ ayagi sɣur-wen. S lefɛayel n ccariɛa i wen-d-ittunefk Ṛṛuḥ, neɣ s ttebcira n liman? Annect-agi akk i theblem? Tebdam s Ṛṛuḥ, tura tebɣam ad tekfum s tnefsit? Baṭel i tenneɛtabem annect-agi? Ulamek ad yili baṭel. Win i wen-d-yefkan Ṛṛuḥ yerna yexdem lbeṛhanat gar-awen, s lefɛayel n ccariɛa i ten-yexdem neɣ s ttebcira n liman? Akken yumen Abṛaham s Yillu, yerna yettwaḥseb-as d azekki, ḥṣut belli d wid yesɛan liman i d arraw n Abṛaham. Ɣef wayagi, Tira i d-ixebbren si tazwara belli Illu ad izekki leǧnas s liman, carent-d si tazwara i Abṛaham belli leǧnas merra n ddunit ad ttubarken yis-k. S wakka, wid yumnen ttubarken nutni d Abṛaham yumnen. Widak merra ileḥḥun s lefɛayel n ccariɛa, tella fell-asen ddeɛwessu. Axaṭer yura: Yettwanɛel kra n win ur nḥerrez ara ayen yuran deg udlis n ccariɛa, yerna ur ixeddem ara ayen i d-teqqar. Yiwen ur ittuzekkay zdat n Yillu s ccariɛa, ayagi iban, axaṭer yenna-d: Aḥeqqi ad yidir s liman. Ccariɛa ur d-teffiɣ ara si liman, lameɛna win ixeddmen ayen i d-teqqar ad yidir yes. Lmasiḥ yefda-yaɣ-d si ddeɛwessu n ccariɛa, yuɣal d ddeɛwessu ɣef ddemma-nneɣ, axaṭer yura: Yettwanɛel win yettwaɛelqen ɣef ṣṣɣar. Iwakken lbaraka n Abṛaham ad taweḍ leǧnas s Lmasiḥ Yasuɛ, Yerna s liman ara ɣ-d-ittunefk Ṛṛuḥ i ɣ-ittuweɛden. Ay atmaten, aql-i heddreɣ akken i heddren yemdanen. Leɛqed yexdem umdan, yiwen ur t-issefsax, yiwen ur s-ittzeggid mbeɛd mi yettucemmeɛ. Lewɛud ttunefken-d i Abṛaham akked dderya-s. Ur d-yenni ara i tarwa-s am akken aṭas i yellan, lameɛna yiwet kan i yellan, i dderya-k, yeɛni Lmasiḥ. Ad d-iniɣ ayagi, ccariɛa tusa-d 430 iseggasen mbeɛd leɛqed i iwekked Yillu. Ur tessefsex leɛqed-nni, ur tessebṭel lweɛd. Lemmer si ccariɛa i d-ittekk lweṛt, ur d-ittili ara s lweɛd. Lameɛna, Illu yefka-d nneɛma i Abṛaham s lweɛd. Ihi, acuɣer ccariɛa? Tettunefk-d mbeɛd ɣef ddemma n lmeɛṣiyat, alamma tusa-d dderya umi i d-ittunefk lweɛd. D lmuluk i tt-id-isbeggnen s ufus n yiwen wewsiṭ. Awsiṭ-agi mačči d awsiṭ n yiwen kan, lameɛna Illu d yiwen. Ɛni ccariɛa txulef lewɛud n Yillu? D ayen ibanen, ala. Lemmer i d-tettunefk ccariɛa i izemren ad tefk tudert, tili azekki ad d-yekk si ccariɛa. Lameɛna, tira ɣelqent ɣef kullec di ddnub, iwakken s liman di Yasuɛ Lmasiḥ, lweɛd ad d-ittunefk i wid yumnen. Uqbel ad d-yas liman, nella nettwaḥbes s ccariɛa armi i d-iḍher liman. S wakka, ccariɛa tella-yaɣ d amṛebbi armi d Lmasiḥ, iwakken ad nettuzekki s liman. Tura mi d-yusa liman, ur ɣ-mazal ara seddaw umṛebbi, axaṭer kenwi merra d arraw n Yillu s liman di Lmasiḥ Yasuɛ. Kenwi merra yettwaɣeḍsen di Lmasiḥ, telsam Lmasiḥ. Ulac ayahudi neɣ ayunani, akli neɣ aḥeṛṛi, ddkeṛ neɣ nnta, axaṭer akken ma tellam, d yiwen di Lmasiḥ Yasuɛ. Ma tellam n Lmasiḥ, aql-iken ihi d dderya n Abṛaham, d iwṛiten, akken yella lweɛd. Ixef wis 4. Ad d-iniɣ, skud akk mazal awṛit d aqcic, ur ixulef akli deg wacemma, ɣas akken d netta i d bab n kullec. Lameɛna, yesɛa iwaliyen akked lewkilat, alamma d lweqt i yeɛlem ubabat si tazwara. Ula d nekni, mi nella d arrac, nella ddaw n leɛwayed n ddunit. Lameɛna imi d-iwweḍ lweqt, Illu iceggeɛ-d Mmi-s i d-ilulen si tmeṭṭut, i d-ilulen ddaw n leḥkem n ccariɛa, iwakken ad d-yefdu wid yellan ddaw n leḥkem n ccariɛa, akken ad nuɣal d arraw n Yillu. Imi i tellam d arraw-is, Illu iceggeɛ-d ar wulawen-nneɣ Ṛṛuḥ n Mmi-s i yessawalen: Aba, yeɛni a Baba. S wakka, ur k-mazal ara d akli, lameɛna aql-ik d amemmit. Ma telliḍ ihi d amemmit, aql-ik daɣen d awṛit s Yillu. Zik, m'akken ur tessinem ara Illu, tellam d aklan iṛebbiten ur nelli ara d iṛebbiten maḍi. Lameɛna tura, mi tessnem Illu, ala, tura mi ken-yessen netta, amek ara tuɣalem daɣen ar leɛwayed timeḥqar ur nesɛi azal? Tebɣam ad tuɣalem daɣen ddaw uzaglu-nsent? Tesmenyafem ussan, agguren, lewqat akked iseggasen. Ugadeɣ ad yili baṭel i ɛettbeɣ fell-awen. Di leɛnaya-nwen, ay atmaten, ilit am nekk, axaṭer nekk daɣen aql-i am kenwi. Ur yi-teḍlimem deg wacemma. Teẓram belli di ḍɛafa n ṣṣura i wen-beccreɣ Linǧil tikkelt tamezwarut. Yerna ɣas akken yeɛteb-iken lehlak-iw, ur yi-teḥqirem, ur tessusfem deg-i. Lameɛna, testeṛḥbem yes-i am wakken d lmelk n Yillu, am wakken d Lmasiḥ Yasuɛ. Anda-t ihi lferḥ-nni-nwen? Ad d-cehdeɣ fell-awen belli, lemmer d ayen iwumi i tzemrem, tili tekksem-d allen-nwen iwakken i tent-id-tefkem. Ɛni uɣaleɣ tura d aɛdaw-nwen mi wen-d-nniɣ tidet? Atḥemmes i tḥemmsen ɣur-wen ur yeṣfi ara. Bɣan kan ad ken-sbeɛden fell-aɣ iwakken ad tetḥemmsem ɣur-sen. Yelha ad tetḥemmsem s ayen yelhan di mkul lweqt, mačči kan mi ara iliɣ yid-wen. Ay arraw-iw, aql-i ṭṭfen-iyi daɣen lewǧuɛ n tarrawt ɣef ddemma-nwen, alamma iṣewwer-d deg-wen Lmasiḥ. Acḥal i bɣiɣ ad iliɣ gar-awen di teswiɛt-agi, yerna ad wen-hedṛeɣ akken nniḍen, axaṭer aql-iken tesseɛwqem-iyi. Init-iyi-d, kenwi yebɣan ad tilim ddaw n ccariɛa, ur teslim ara d acu i d-teqqar ccariɛa? Yura belli Abṛaham yesɛa sin n warrac, yiwen si taklit, wayeḍ si tmeṭṭut taḥeṛṛit. Mmi-s n taklit ilul-d s lebɣi n tnefsit, ma d mmi-s n tḥeṛṛit ilul-d s lweɛd. Ayagi d tteswira. Tilawin-agi d sin n leɛqud-nni. Yiwen n wedrar n Sinay i d-irewwen tikelwa, d Hagar. Hagar-agi d adrar n Sinay yellan di tmurt n Waɛraben, tettmettil Yarucalim n tura i yellan di tkelwa nettat d warraw-is. Lameɛna Yarucalim usawen d taḥeṛṛit, d yemma-tneɣ, axaṭer yura: "Efṛeḥ a tiɛiqert, a tin ur nettarew ara. Neggez, cnu, ɛeggeḍ kemm ur nessin ara lewǧuɛ n tarrawt. Axaṭer dderya n tin i yettwaḍeggren kter n dderya n tin izewǧen." Kenwi ay atmaten, am Isḥaq, d arraw n lweɛd. Am zik, win i d-ilulen s lebɣi n tnefsit, illa yettqehhir win i d-ilulen s lebɣi n Ṛṛuḥ. Akka i yella lḥal ula tura. Lameɛna d acu i d-nnant Tira? "Tlef taklit akked mmi-s." Ala, mmi-s n teklit ur iwerret ara netta d mmi-s n tmeṭṭut taḥeṛṛit. S wakka ay atmaten, ur nelli ara d arraw n taklit, lameɛna d arraw n tmeṭṭut taḥeṛṛit. Ixef wis 5. Lmasiḥ isellek-aɣ-d i tlelli. Ṭṭfet ihi, ur ttarrat ara iman-nwen daɣen ddaw uzaglu n tkelwa. Nekk Bulus, aql-i ad wen-t-id-iniɣ. Ma tesḍehrem, Lmasiḥ ur ken-infiɛ deg wacemma. Ad d-wekkdeɣ daɣen i mkul argaz ara yesḍehren belli yelzem fell-as ad yexdem ayen akk i d-tenna ccariɛa. Tqerrsem-d si Lmasiḥ, kenwi yettnadin azekki di ccariɛa. Teɣlim-d si nneɛma. Nekni, s Ṛṛuḥ i nettraǧu di liman asirem n uzekki, axaṭer di Lmasiḥ Yasuɛ neḍher neɣ ur neḍhir ara, ur yesɛi ara azal. Ayen yesɛan azal d liman i ixeddmen s leḥmala. Tellam tettazzalem akken ilaq. Anwa i ken-iḥebsen, yeqḍeɛ-awen ad taɣem awal i tidet? Yir ṛṛay-agi ur d-yekki ara sɣur win i wen-d-yessawlen. Cwiṭ n yiɣes n temtunt yessalay akk arekti. Deg wayen i ken-yeɛnan, ttekleɣ ɣef Ssid belli ur tettxemmimem ara akken nniḍen. Lameɛna win i ken-yerwin, akken yebɣu yili, ad ittuɛaqeb. Ma d nekk, ay atmaten, lemmer mazal ttbeccireɣ ṭṭhara, acuɣer i yi-mazal ttwaqehreɣ? Lefḍiḥa n ṣṣalib tebṭel ihi? Lukan kan ad ɛeggben iman-nsen wid i izerɛen ccwal gar-awen. Ay atmaten, tettusawlem-d ar tlelli. Acu kan, ur d-ttafet ara ssebba s tlelli-agi ad tɛicem s tnefsit-nwen. Lameɛna, wa ad iqdec ɣef wa s leḥmala, axaṭer ccariɛa merra tdukkel deg yiwen n wawal d wagi: "Ḥemmel lɣir-ik am yiman-ik." Lameɛna, ma tettemkerracem yerna tettemyeččam gar-awen, Ɣur-wat ad tettemhuddum gar-awen. Ad t-id-iniɣ, lḥut s ṛṛuḥ, ur txeddmem ara ccehwat n tnefsit. Axaṭer ccehwa n tnefsit txulef tin n ṛṛuḥ. Ccehwa n ṛṛuḥ txulef tin n tnefsit. D ixṣimen gar-asen, iwakken ur txeddmem ara ayen i tebɣam. Ma d ṛṛuḥ i ken-iselḥayen, ur tellim ara ddaw n leḥkem n ccariɛa. Lexdayem n tnefsit banen: tiqquḥbit, nnǧasa, lɛaṛ, aɛbad n lmeṣnuɛat, ssḥur, lkeṛh, ccwal, tismin, leḥmeq, lemxaṣma, beṭṭu, ṭṭayfat, leḥsed, ssekran, tissuqḍa akked wayen akk yecban ayagi. A wen-d-ɛeggneɣ si tura, akken i wen-d-ɛeggneɣ yakan. Wid ixeddmen ayagi ur weṛṛten ara tagelda n Yillu. Lameɛna, lfakya n ṛṛuḥ d leḥmala, d lferḥ, d lehna, d ṣṣber, d lehhu, d leḥnana, d liman, d annuz, d ṛṛzana. Ccariɛa ur tugi ara ayagi. Wid yellan n Lmasiḥ Yasuɛ ṣelben tanefsit s lhawat-is akked ccehwat-is. Ma nettidir s ṛṛuḥ, ad nelḥu daɣen s ṛṛuḥ. Ur nettili ara d imzuxxiyen, ur nettemyenbac ara gar-aneɣ, ur nettemyeḥsad ara gar-aneɣ. Ixef wis 6. Ay atmaten, ma yettwaṭṭef yiwen yeɣleḍ, kenwi ileḥḥun s ṛṛuḥ, refdet-t-id s ṛṛuḥ n leḥnana. Ḥader ɣef yiman-ik mi ara tettujerrbeḍ ula d kečč. Ttemyerfadet tiẓayanin-nwen gar-awen, s wakka ad txedmem ayen i d-teqqar ccariɛa n Lmasiḥ. Ma yeḥseb yiwen iman-is d kra, yelli d ulac, ittkellix iman-is. Mkul yiwen ad isenqed ccɣel-is netta, imiren ad izux s wayen yexdem netta kan, mačči s wayen yexdem wayeḍ. Axaṭer mkul yiwen ad yerfed taɛekkemt-is netta. Win ilemden awal ad yecrek win yesselmaden di mkul lxir. Ur ɣellṭet ara, ur nettihi ara ɣef Yillu. Ayen yezreɛ umdan, ad t-id-yemger. Win izerɛen i tnefsit-is, ad d-yemger si tnefsit burku. Ma d win izerɛen i ṛṛuḥ, ad d-yemger si ṛṛuḥ tudert n dayem. Ur ilaq ara ad neɛyu di lxedma n lxir, axaṭer di lweqt ilaqen ad d-nemger ma ur nefcil ara. Ihi, skud akk tettunefk-aɣ tegnit, ad nexdem lxir i yimdanen merra, ladɣa i watmaten di liman. Walit acḥal meqqrit tira-agi i wen-d-uriɣ s ufus-iw. Wid akk merra yebɣan ad ɛeǧben i yimdanen, ttḥettimen-ken ad tḍehrem, iwakken kan ur ttwaqehren ara ɣef ddemma n ṣṣalib n Lmasiḥ. Wid iḍehren s timmad-nsen ur xeddmen ara ayen i d-teqqar ccariɛa, lameɛna bɣan ad tḍehrem iwakken ad zuxxen yis-wen. Ma d nekk, ur ttzuxxuɣ s wacemma siwa s ṣṣalib n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ, swayes i tettwaṣelleb ddunit ɣur-i, i ttwaṣellbeɣ ɣer ddunit. Yeḍher yiwen neɣ ur yeḍhir ara, mačči d ayen yesɛan azal. I yesɛan azal, d taxelqit tajdiṭ. Lehna akked ṛṛeḥma i wid ileḥḥun s ubrid-agi, daɣen i Isṛayil n Yillu. Sya d asawen, yiwen ur iyi-ixeddem aɣilif, axaṭer ttawiɣ ccwami n Yasuɛ di lǧetta-w. Nneɛma n Ssid-nneɣ Yasuɛ Lmasiḥ ad tili d ṛṛuḥ-nwen, ay atmaten. Amin.